putsin kamuyang ta daitay nan kadkadwa uray manunan pamilya yain madawi ka nadipos udom ay babarkada ngam sin puso wada ka sikay gaya may umisakit mampu na sila dingin nang bagbaga si kamali nakisabay si kakukulit aduay pasama kay linma bas muada kay kadkadwa nadipos udom may babarkada ngaminma nanungka gayong ay mapagtalkan gayong ay maasaan adidakan baybayan mangidawat sinang naman ulay waday ng kamalian ngana maaw-awatahan nadipos udom ay babarkada nima nanangka ulay waday ng kamalian ng una maaw-awatahan nadipos udom ay babarkada ngamin mananungka gayong ay mapagtalkan gayong ay maasaan didakan baybayan mangiyawat sinang naman ulay waday ng kamalian muna maaw-awatahan nadipos udom ay babar